Наци телевиденийӗ видеороликсен конкурсне пӗтӗмлетрӗ. «Чӑваш Ен – манӑн республика» ятпа иртрӗ вӑл. Финала тухнисем парнесене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен ячӗсене тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Утӑ уйӑхӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 5 ҫул тултарнӑ тӗле видеороликсен конкурсне ирттерессе пӗлтерчӗ. Унта 12 ҫултан аслӑрах кашни ҫын хутшӑнма пултарчӗ. Сюжетсемпе документлӑ ӳкерчӗксем, видеоклипсемпе слайд-шоу, ӗмӗлкесен театрӗ. Мӗнле кӑна жанр пулмарӗ пуль конкурса тӑратнӑ ӗҫсен йышӗнче. 3 уйӑхра пӗтӗмпе 50 ытла видеоматериал, 20 финалистран 3 ҫӗнтерӳҫӗ паллӑ пулчӗ. Конкурса хутшӑнакансем шкул ачисемпе студентсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсемпе ача сачӗсен тата пултарулӑх студийӗсен ушкӑнӗсем. 3 уйӑхра кашни эрнере экспертсен ушкӑнӗпе интернетпа усӑ куракансем чи лайӑх ӗҫсене палӑртса пычӗҫ. Финала тухнисем наци библиотекин залне пухӑнчӗҫ. Ҫапла вара тӑван республика ҫинчен Ӗмӗлке театрӗ пулӑшнипе каласа паракан Шупашкарти 158-мӗш ача сачӗ асламӑшне аса илекен Ольга Осинкина, Муркаш районне сӑнлакан юрӑпа видеоклип авторӗ Любовь Щукина мала тухрӗҫ. Юлашки ӗҫе тӗслӗхрен куракансем халӗ гимн вырӑннех йышӑнаҫҫӗ. Автор ӑна тата лайӑхлатасшӑн. Эпӗ кӑтартасшӑнччӗ чӑнах та пин Муркаш ен хитреленсе пынине, ҫӗнӗ ҫуртсем хӑпарса пынине. Тен, юрри кӗскерех пулчӗ пуль вара. Сӑмахсем кӗртсессӗн пулатчӗ пуль. Ҫырас тесессӗн малалла тепӗр юрӑра пӗтӗм конкурссенче участвовала пулсассӑн тӑрӑшатпӑр. Халӑх ӗҫленине, халӑх вӗреннине, халӑха уй-хирте кӑна мар, тата медицина тейӗпӗр, ытти ӗҫсенче тав сӑмахӗ калас килет, вӗсем те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗм шайри ӗҫченсене тав сӑмахӗ калас килет. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсене тата вӗсене епле йӗркеленине часах ятарлӑ телепередачӑра курма пултаратӑр. Эфир программине пӑхса тӑрӑр ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Оксана Ачкасова, Андрей Спиридонов.